M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye lero lachisanu. Ndipo lero timadziwa lachisanu mu nyengo ya Lenti ndimene ife timayipatula mwapaderadera kuti tiyende pamodzi ndi Ambuye Yesu mulendo wawo wa masautso. Pamene Ambuye Yesu adayenda mulendo wawo wa masautso, timamva kuti atanyamula mtanda uja nkumapita ku Gologota. Pa njira ya Gologotayo panali anthu ena ozizwa, ena amangoyang'ana kodi ife tili mugulu liti. Ndipo mawu a Mulungu atithandize kuti tisamangodabwa ayi mu nyengo ino pamene Ambuye Yesu akunyamula mtanda wawo, ndipo pamene nafenso tiziyenda nawo Ambuye Yesu tisamangodabwa kuti kodi chikuchitika njani, tisamangozizwa kuti kodi chikuchitika ndi chani, tisamangolirapo kapena kumangosauka nawo tisakudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Kudzera mawu a Mulungu lero lachisanu timvetse za masautso enieni Ambuye Yesu, makamaka kuti Ambuye Yesu anatisaukira ndi cholinga chonena kuti aonetse chikondi chopitirira muyeso pokutigula kudzera pa imfa yake ya pamtanda. Ndipo mawu athu alero oyamba akuchokera mu buku la Hoseya mutu 14 kuyambira ndime yachiwiri kulekezera ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Council Charles Muhone kuchokera ku St Andrew Kagwa Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 12 kuyambira ndime ya 28 kulekezera ndime ya 34. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Enoch Kaliwamba kuchokera ku St John Paul II Chiteze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Prophet Hoseya. Inu Israeli, bwerani kwa chauta, ndipo mumpemphe kuti mutikhululukire machimo athu onse. Mumvere pempho lathu, ndipo tidzakuyamikani ndi mawu otamanda. Asiriya sadzatipulumutsa, akavalo ankhondo sadzatiteteza. Chimene tidapanga ndi manja athu sitidzachitchulanso kuti Mulungu wathu, pakuti ndinu amene mumachitira chifundo amasiye. Chauta akuti, ndidzachiza matenda awo akusakhulupirika. Ndidzawakonda kwambiri, pakuti ndaleka kuwakwiyira. Ndidzatsitsimutsa Israeli ngati mame, adzachita maluwa ngati kakombo, adzadzika mizu ngati mtengo wa ku Lebanoni. Ziphukira zake zidzatambasukira kutali, adzakhala okongola ngati mtengo wa olivi, adzakhala onunkhira ngati mkungudza wa ku Lebanoni. Aisraeli adzapezanso chitetezo mwa Ine. Adzakolola tirigu wambiri, adzachuluka ngati mphesa, adzakhala wotchuka ngati vinyo wa ku Lebanoni. Kodi Aefraimu adzachita nawonso chiyani mafano? Ndine amene ndimamva pemphero lawo ndi kuwasamala. Ndili ngati mkungudza wogudira nthawi zonse. Ndine amene ndimawapasa zipatso. Amene ali wanzeru amvese zimenezi. Amene ali womvesa azisunge, pakuti njira za chauta nzolungama, ndipo olungama amayendamo, koma ochimwa amakhumudwamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino
monga adalembera Mariko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo mphunzitsi wina wa malamulo ataona kuti Yesu wawayankha bwino Asaduki aja, adadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, lamulo lalikulu ndi ili: tamverani inu Aisraeli, chauta Mulungu wathu, Iye yekha ndiye Mulungu. Motero uzikonda chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndi ili: uzikonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, ayi, mwayankha bwino aphunzitsi. Monga mwaneneramo, nzoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekhayo, ndipo palibe winanso koma Iye yekha. Mwalondola ponena kuti chinthu chopambana ndicho kukonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umadzikondera iwe wemwe. Kutereko nkoposa kupereka nsembe zopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti, iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambira apo panalibenso wina woti ayesere kumufunsa kanthu. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Uthenga wabwino wa lero kuti ife timvetse bwino. Ambuye Yesu ali pafupi no tsopano kulowano m'masautso awo. Ndipo pamene Ambuye Yesu ali pafupifupi kulowa m'masautso awo, pabwerano tsopano aphunzitsi amalamulo, Farisi, Asaduki, amene akuwafunsa Ambuye Yesu mafunso osiyanasiyana, mafunso ochuluka. Ndipo mbuyo, tikabwererako mbuyo pang'ono, gulu lomweli limafunsa Ambuye Yesu zokhudza kuuka kwa akufa Asaduki amenewo. Komanso Afarisi anawafunsanso Ambuye Yesu zokhudza kupereka msonkho. Ndipo sadathe yayi, patulukiranso gulu lina. Ndipo gulu lina limene latulukira natsopano ndi gulu limene lili la aphunzitsi amalamulo. Ndipo ilolo likubwera likuti lifunse ndi cholinga chonena kuti angofuna azimutosatosa Ambuye Yesu, kungofuna kuwapezera zifukwa, kungofuna kuti Ambuye Yesu aonetse kunena kuti sazidziwa iyayi. Achinyamata amati saziyaza iyayi. Koma chimene ife tikuphunzira kunena kuti Ambuye Yesu pamene iwo afika pamaso pa Ambuye Yesu ndi zolinga zolakwika, koma Ambuye Yesu akuwathandiza pamapeto pa zonse. Sabata yathayi, chifukwa chochuluka kwa ntchito, mapezeka kuona kuti uli pa nsewu, maganizo ali kwina, ukugwira ntchito iyi, maganizo ali kwina, ukugwira ntchito yoyang'anira mayitanidwe, maganizo ali kwina. Basi ndimayenda pa nsewu. Koma ngakhale ndimayenda pa nsewu, maganizo anali kwina. Koma pito kwa zonse, chifukwa yona kuti chidwi changa sichinali pa nsewu bwayi, nakapeza kuti ndaomba galimoto ya mzimayi wina. Ndi mzimayi uja adatsika natsopano. Nkunena kuti mwandiomba, ndene navotokoza kuti anzona ati ndakuombani, ndipo amene ndili wolakwa ndineyo. Ndanatuza kuti ndi galimoto mundikozetsera zimene zili zoyenerera, chifukwa chonena kuti olakwayo ndineyo. Koma pamene panandivuta ndi apa, nkunena kuti nthawi imeneyo ndiye kuti ndinalibiretu ndalama. Ndiye zinali nozovuta kunena kuti tsono galimoto yawonongeka, ndipo olakwayo ndine, ndipo ndikuyenera kuti ndikozetse, koma ndalamazo ndizitenga kuti. Kenaka garaja imene amanenayo inali garaja yonena kuti ndiyodula, sitichula panopa chifukwa yonena kuti tikhangati kuti tikawonongera malonda. Inali garaja yodula. Ndiye nadzapempha kuti apepani ife tidazolowera munkawale mumwabiwi pansi pa mitengo ya mango, so bwanji tikakuzetsa amakozanso bwino. Atazadziwa kunena kuti ndine wansembe, Yesu nkukhalanso mkatolika, anadzakoma mtima kunena kuti ayi, afather ndingotenga nambala yanu tidzilumikizana. Ine ndadandaula kunena kuti Ambuye, ndikutumikirani, ndikugwira ntchito modzipereka, koma nkukakumananso ndi mavuto ngati awa.
Koma pamene munthu uja atapita, pamene ndadzaona tsopano Mulungu akulowerera moyo mwanga. Ndikuti ndidzinyamuka basi ndadzamva anyamata ena akukuwa. Akuti kodi munachoka liti kumponera? Tinali nanu kumponera. Tabwerani tikukozereni galimotoyo. Ine ndati kodi ndinakumponera? Ati tinali kumponera ndi pano tikugwira ntchito mtawuni muno. Ndangokhoda nkupita pamene paja kwina kuti Father musatipatse ya ujeni ya leba iyayi. Mungu tingogula matiriyo, ndi Mungu tipatse matiriyoyo. Ndiye apeza matiriyo mu shop ya nzawo, nkuyamba kuyikoza galimoto yanga ija yatha. Atamaliza akundiuza kunena kuti ya matiriyo yakwana mwakuti pakubwera Mkhristu wakupalishi kwathu. Mukutanipo apa? Ndati yayi basi ndinachita ngozi ndi amandikozera. Yakwana zingati? Ndati afuna tingopereka matiriyo yokha, ati ndipereka ndine. Kenaka pamene amakoza galimotoyi, ndiye kuti foni yanga inali mkati mwa galimoto. Munthu wina amayimba foni kuti tilumikizane. Ndine ndadzaona amene situko ndamuyimbira akundiza kuti simayanga munali kuti. Ndati ndachita ngozi ndeti makadongosola kale za ngozizo. Ndiye basi amandikozera galimoto koma yatsala galimoto ya munthu wina yoti akoze akuti amundipatse quotation munthu akakupatsani. Munthu chana ndipatsa quotation ya 150,000 ine ndangomuuza munthu uja wantumizira ndalama yoti ndimupatse munthu uja koma inali 400,000. Abale anga, mavuto ena amakusira ni change moyo mwanu. Mavuto ena adzakusira ni change moyo mwanu. Tikuona kunena kuti Ambuye Yesu lero akuvutitsidwa ndi Afarisi. Ndipo Afarisi amene akuvutitsa Ambuye Yesu, aphunzitsi amalamulo amene akuvutitsa Ambuye Yesu, kumapeto kwake apindulapo aphunzitsi amalamulo. Akubwera kuti adzamutose Ambuye Yesu, kungowayesa Ambuye Yesu. Koma Ambuye Yesu imene akufotokozera tikumva kunena kuti anthu aja akhutira. Ati akufunsa za lamulo lopambana, iyeyo kukhala mphunzitsi wa malamulo, za malamulo zamene akuzidziwa. Kotero kuti ichi chikhale chilimbikitso kwa inu ndi ife. Kuti nthawi zina tikamakumana ndi mavuto, koma mavuto omweyo tingathe kupindula ndife, komanso angathe kupindulanso ndi anzathu. Ambuye Yesu akupindula mavuto amene akumana nawo. Chifukwa chani? There is rising of trust. Chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu chakwera. Anthuwa amabwera kuti adzawayese Ambuye Yesu, koma chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu chakwera. Kenakanso anthu awaso apindulanso, chifukwa nawonso zimene samazimvetsa tsopano amangozichitapo ambano kuzimvetsa bwino lomwe. Nthawi zina zake timakhala kuti moyo mwathu tikudutsa mavuto ndi timataya chikhulupiriro. Ambuye Yesu mwandisiyiranji? Mawu aja amene Ambuye Yesu adalankhula pa mtanda paja, Eloi Eloi lama sabakatani. Mabanja amutu anthu akukuwa akuti Ambuye Yesu mwandisiyiranji? Eloi Eloi lama sabakatani. Mwana ndiye munandipatsa koma mwandisiyiranji Ambuye Yesu? Ntchito ndiye munandipatsa koma ndili ndi bwana woyipa, mwandisiyiranji Ambuye Yesu? Ulimi ndiye mwandipatsa koma taonani mvula sikugwa, mwandisiyiranji Ambuye Yesu? Ulimi ndiye wayenda koma fetereza ndi uyu tilibeyu, Ambuye Yesu mwandisiyiranji? Mavuto ena adzakusiyirani chenji moyo mwanu. Mudzidziwa kulemekeza mavuto, chifukwa Mulungu amene mmankhulupirira ndi wamphamvu. Ambuye Yesu mavuto amene akumana nawo tikuona kuti he is making triumphant. Chikhulupiriro mwa iwo mwa anthu mwa Ambuye Yesu chakula. Komanso anthu amene samazimvetsa amakuzimvetsa. Kenaka tikumva kunena kuti atamfunsa za lamulo lopambana, munthu uja ndikufotokoza, Ambuye Yesu akumuwuza kunena kuti suli kutali ndi ufumu wakumwamba. Mawu oneka kunena kuti akumuyamikira, komanso ndi maonero nthawi Ambuye Yesu akumuchenjeza. Chifukwa akanena kuti suli kutali ndi ufumu wakumwamba, akufuna anene kuti sindiye kuti walowamo mu ufumu wakumwambamo, komanso sindiye kuti watalikira iyayi. So uyesetsa kunena kuti ulowe nditu mu ufumu wakumwambamo. Chimene Ambuye Yesu afuna anene ndi chani? Wakwanitsa kutchula za lamulo lopambana, koma tsopano uyambe kutsatira za lamulo lopambanalo. Ukayamba kutsatira za lamulo lopambana, mpamene tsopano udzalowe mu ufumu wakumwamba. Ukatu akhristu amene mawu a Mulungu ngati amenewa angathe kubwerezedwa kwa ife. Kuti Father simuli kutali ndi ufumu wakumwamba, mumalalika zabwino koma kwatsala kuti muyambe kuchita zabwino. Kuti inanunso abambo inu simuli kutali ndi ufumu wakumwamba, malamulo a Mulungu mumawadziwa, koma mwina mumanja mwanumo muzionetsano tsopano kuti malamulo a Mulungu mumawadziwa powachita.
Mwina atu angathe kutiuza kunoti amayi inu simuli kutali ndi ufumu wakumwamba. Chifukwa chani? Timavala nsalu zabwino za mpingo, koma mwina moyo wathu sudavalebe Yesu Khristuyo. Chimene Ambuye Yesu akufuna nkunena kuti tisangoziyandikiratu zinthuzi, koma tikaziyandikira tionetsetse kunena kuti talowamo. Tisangokhalatu pafupitu ndi chipulumutso, koma tichipeze chipulumutsocho. Chimene Ambuye Yesu akufuna nkunena kuti zimene ife tikudziwazo, zimene ife timazidziwazo tiyambenso kuzichita tsopano. Ndiye kuti sitikangokhala pafupi ndi ufumu wakumwamba, koma ndiye kuti tikakhala kuna kuti tsopano tayambapo kulawapo ufumu wakumwamba. Kodi chimene inu chingathe kulepheretsani ndi chani? Mwina atu mwangoyandikira ufumuwo, kozani moyo wanu. Mwina atu ndangoyandikira ufumuwo, ndikoze moyo wanga. Kuti mwina Ambuye Yesu asinthe zondiuza, asandiuzenso kunena kuti simuli kutali ndi ufumu wakumwamba. Mwina atiuze kunena kuti mu ufumu wakumwambamo tsopano mulimo. Amen.